biag ko tinggam ti ibaga ay agatin ka kasta kumit ka niya tinggam to'y aso ilo to'y pusok na bayag lain at di ta naging iliw tinggam to'y kutok kutok to'y pusok aw-awagan na ka tinggam ka din alam umay ka to'y sibay pusot pumay payapa itap no maep-epang ilugsen na ay il-iliwek di kaniyuni ayat dinamdamu ay nairot nga arakot apuyugan ti as-asong il-iliwek di agik na samsam itngem tagapulot asa bayan ti apus apiras ti bukbukot il-iliwek ti aring matipileng iti lapango umay ka no biag ko mailiw na kunay kinka tinggam ti ibaga ay agatin ka kasta kumit ka niya tinggam to'y aso iliw to'y puso na bayag lain at di ta naging iliw tinggam to'y kutok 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 to'y puso aw-awagan na ka tinggam ka din alam umay ka to'y sibay pusot pumay payapa itang numaep-epang ilibisen na ay il-iliwek ti karinyuni ayat dinamdamo ay nairot nga arako mapuyugan ti as-aso il-iliwek ti agik na samsam itngem tagapulot asa bayan ti aprus apapiras ti bukbukot il-iliwek ti are mantigileng iti lapangag umay kan no biag ko mailiw na kinaikin ka il-iliwek ti karinyuni ayat dinamdamo ay nairot na arako mapuyugan ti as-aso il-iliwek ti agik na samsam itngem tagapulot asa bayan ti